kam kerina kekelengen kami, i bas paksa enda tentuna jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. E maka mejuah-juah man bandu nande bapa turang ras senina, i ja pa pe kam ringan. Tentuna bujur ikataken kami, kam si enggo setia bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. I bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, sope ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur i bas lias ras perkuah atendu sialoken kami, Tuhan. Ajari ras pengasup kami nuriken kebenaren katandu. Pengasup ka kami ngangkaisa ras ndalankenca. KesahNdu si Badia ringan i bas kami kerina anak-anakNdu. Pesikap kegeluhen kami i bas ngaloken ras makekenca. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, e me kap i bas kitab Kuan-kuanen pasal 15, iogeken ayat 23 ras ayat 28. Kata enda iogeken kami man banta. Seh kal riahna ukur adi terbelasken kata si payo i bas paksa si payo. Bage pe i bas ayat 28, kalak si mehuli iukurina lebe maka ibelaskenna jabapna, kalak jahat pedas ijabapna tapi ipeturahna kesusahen. Cibarenda me si jadi palas pengogen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, janah tema si ibereken man banta e me kap, ukuri lebe maka belasken. Salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami. Salam kekelengen nemani kerina kegeluhenta i bas Tuhan. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, sada hal ibereken man banta, kerna uga kita enda selaku anak-anak Dibata perlu makeken perukuren alu mbages. E maka adi siinget Kitab Ende-enden 124, dikebiaken gelgel banci salih, dipengerana pe erhamatna. Artina enda merekomendasiken man banta, segala sesuatu bisa diubah. Guna ngubahsa e, kita perlu latihan. Melatih diri i bas kita erbelas alu payo, melatih diri i bas rukur alu payo. Kerina enda melatih diri di hadapan Tuhan ras siwujudken i bas kegeluhenta selaku manusia si ikelengi Dibata i bas pergaulen ras kegeluhen si tep-tep wari. Jadi i bas kita ngaloken kata enda, sada hal lebe ipersingeti man banta. Uga kita makeken perukuren si mbabai kegeluhen. Tentuna perukuren enda harus sicidahken perukuren si payo dingen benar. Ras makeken perukuren e perlu kal kita manjar-ajar ngukurisa. Tole pe i bas kegeluhen enda, si harus sihindari i bas kegeluhenta e me kapen, ula sempat belasken kata-kata si la payo, si erbahanca kalak terpusuh, si erbahanca kalak sakit hati, bahkan si erbahanca kalak tersesat, bahkan si erbahanca turah pinakit kalak arah pengerananta. Hal enda perlu kal enda sihindari, gelah ula terjadi bage i bas kegeluhenta. Bage pe i bas kita ngukuri alu mbages. Sope denga mbuat sada keputusen, tujunna e me kapen gelah ula turah persoalen arah keputusen si ibelasken kita i bas kegeluhenta. Bage pe i bas kita ngukuri ras pe erbelas, ula min sempat kita ngukuri ras melasken si menyimpang i bas kebenaren. Bage me kepeken kita ibabai arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu. Jadi guna banci enda siwujudken, kai si perlu ilakoken? Sada hal lebe ibabai kita kerina perpulungen si ikelengi kami. Kita penting sekali erlajar tentang keterampilan berpikir. Keterampilan berpikir enda bukan hanya kita terampil ntah pe rukur guna banci mbuat sada solusi, tapi justru kita ibabai uga caranta rukur alu mempertimbangkan semua fakta alu litna keseimbangan. Rukur e harus ngasup mengendalikan emosi. Ras pe berpikir ntah pe rukur harus secara konseptual nina. Kai kin maksudna enda rukur secara konseptual? E me kap, mempertimbangkan semua fakta e maka sibuat sada kesimpulen. Em perukuren si mbages ndai. Alu bage, ulih i bas rukur e teridah i bas kinata si banci silakoken. Si pertama, enggo lit pemahaman yang benar. Yang kedua, kita sudah memiliki keyakinan yang pas. Dan yang ketiga, kita memiliki komitmen guna ilakoken, e me kapen terlebih-lebih arah pengerananta. Enda secara umum masalah perukuren ndai. E maka adi sibandingken enda daripada pesan teks si menjadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, ayat 23. I jenda si pertama kal iartiken man banta, kita harus mengenal ise temanta ngerana e. Dengan mengenal lawan bicara kita, i jenda kita mengerti dan memahami kai si payo guna ipeseh man bana, gelah banci arah kita mpeseh sada hal man bana banci enda membangun hubungan bersama antara si mpeseh kata e ras si ngaloken kata e. Jadi ada komunikasi yang sehat i bas kita mpeseh sada hal man kalak si ngaloken berita si man pesehen e. Janah mengingatkan kita i bas ayat 23 enda, kata-kata bijak si ndarat i bas babahta e, e me kap kata-kata si payo ibelasken i bas cara si payo bagi si kataken i bas Kitab Kuan-kuanen ayat 23 enda. Jadi teridah i jenda man si erbelas ras si megi-megi payo alokenna berita e. Janah berita si payo e akan membangun hubungan, baik antara kita ras ia bage pe ras kalak si deban. Tapi adi la payo dengan cara yang tidak tepat, pesan pe la tersehi ras pe banci ncedai hubungen sada ras si debanna. Adi sibandingken i bas Kitab Kuan-kuanen 15 ayat 1 nina i jenda, banci mpeturah perubaten bage pe mpekeke rawa. Jadi enda penting kal sitandai ise temanta ngerana e, dengan cara apa aku menyampaikan berita itu kepada dia, dan waktu yang bagaimana harus aku sampaikan. Jadi enda perlu kal icerna seh ku bas pusuh, metenget megermet i bas kita nehken sada berita si payo dengan cara yang benar. E maka sipeduaken ayat 28. Ayat 28 enda lit dua bagin jenda si idah. Si pertama lebe e me kapen gambaren kalak si mehuli. Gambaren kalak si mehuli e, cara berkomunikasi, ia enda segala sesuatu apa yang dia dengar, apa yang dia lihat, ibabaina lebe ku bas proses si tenang. La ia gegabah mengambil keputusen, la emosional, janah iukurina alu mbages seh ku bas pusuhna. Janah ketika enda ibabana ku bas proses seh ku bas pusuhna, janah iperhadapkenna ku adep-adepen Dibata, kai si iukurina e. Jadi tentuna segala sesuatu yang kita dengar, kita cerna dengan baik. Alu pusuh si tenang, kita berpikir, sope denga kita erbelas, tentu ulihna pe lebih baik daripada segala sesuatunya bisa kita bandingken uga babah kalak jahat. Pedas-pedas ia njabap, la ukurina. Jadi akibatna kai? Akibatna em kapen ncedai man bana sendiri, ncedai ka ras kalak si deban, bahkan bisa merusak persekutuan. Em ia i bas ayat 28 enda, uga babah kalak si mehuli ras babah kalak si jahat. Jadi arah kata enda tentuna kekelengen kami kam kerina. Mbelin kal enda sada hal si mengingatkan kita, gelah kam ras aku kita sama-sama latihan mewujudken perukuren si payo, maka banci sibelasken. Sebab adina meter kita njabap, meter kita erbelas, tanpa kita cerna, tanpa kita pahami, tanpa kita renungken, enda dampakna banci ncedai, banci erbahanca turah persoalen. Alu bage, kai nge enda harus silakoken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta? Si pertama lebe, perukuren secara intelektual, pengelolaan emosional yang baik, si payo cukup penting kal i bas membangun sebuah komunikasi. Janah ula kita pernah mengabaikan kehadiran Tuhan i bas ngukuri sada hal si perlu sipertimbangken, gelah banci arah kata-kata si ibelasken kita mehuli man kalak si ngalokenca. Si peduaken, adi lit perjengilen, adi lit perubaten, berarti i je harus kita sama-sama mengoreksi diri kita. Lit denga si man pekenan i bas dirita, gelah i bas nuriken si payo e dengan cara si payo, kita pe banci ndalankenca i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi perenungen arah diskusinta. Iogeken kami si pemena. Turiken pengangkanndu erti kata si payo i bas paksa si payo ras ukuri lebe maka belasken. Pengangkanta erpalasken kata enda, i bas nuriken isi pusuh guna banci njabap ranan kalak, perlu kal enda siukuri alu mbages, alu perukuren si payo. Gelah banci arah perukuren si payo e, banci kita memakai cara yang tepat guna banci melasken kata si enggo leben iukuri. Uga cara melaskenca, uga kata-kata yang tepat, uga perukuren si payo i bas melasken kata si payo e. Enda jadi sada perayaken si tetap sibenahi i bas dirita. Alu bage tentuna enda arah penungkunen si nomor sada enda, kita tetap ibabai makeken perukuren e alu payo. Ras kita banci enda nuriken kata si payo e dengan cara yang tepat dalam penyampaian, begitu juga dengan hal apa yang harus kita sampaikan. Kerina enda enggo leben igumuli dalam diri kita dan melibatkan kehadiran Dibata i bas nuriken si payo e. Jadi tentuna penungkunen nomor sada enda, marilah kita kerina. Enda jadi sada perunungen si mbages, gelah tercipta hubungan yang baik, kegeluhen si payo, perukuren si payo, ranan si payo, teridah i bas kerina biak kegeluhenta. Si nomor dua, turiken pengalamenta i bas erkomunikasi sedekah enda, dingen kai ulihna man banta ras kalak si deban. Adi pengalamen tentuna enda, adi kita i bas pengalamenta erkomunikasi dengan baik sedekah enda, adi kita menerapken siukuri lebe maka sibelasken, tentuna ulihna pe dari pengalamen e sieteh nge bedana. Daripada ketika kita tanpa berpikir panjang, si begi kita mis otakta si bekerja, babahta si ngerana, pasti enda jauh kal bedana dengan kata-kata siukuri lebe maka sibelasken. Adi siukuri lebe maka sibelasken, tentu membawa dampak enda lebih baik daripada ketika kita gegabah tergesa-gesa, apalagi dibarengi dengan emosi si meluap-luap. Pasti enda ulihna pe labo payo. Jadi arah penungkunen si nomor dua enda pe, adi sieteh dari pengalamenta membawa akibat yang lebih baik, tentuna elah terusken. Ula kita enda terbawa emosi, terbawa arah pikiren, caranta rukur ras babahta enda rusur si penggurui erbahanca kita lanai siangkan. Tapi sope denga erbelas siukuri alu mbages. Gelah belas-belasta e la melukai kalak, la ncedai kalak, la merusak persekutuan kita yang hidup bersama Tuhan. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Sampati kami tetap nuriken ras ndalanken kataNdu, Tuhan. Gelah kami kerina anak-anakNdu semakin dibekali tentang hal yang baik arah pengerana ras perukuren si payo i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pertoton kami ras pengarapen kami. Amin.